Don't tek di man like dem see mi a tek di man. Unu, unu relax unu self. Unu think a so tek go. Just behave unu self. Nuh go so, yuh know dat. What? We went to her party last year. She did her hair. Oh, Bam Bam! Yes. A Bam Bam dat? A Bam Bam nuh call mi. Queenie, Bam Bam, big up yuhself, Zane. And Bam Bam, yuh don't even remember mi. Behave yuhself, Queenie. We nah do nothing. We nah do. A dem a trouble mi, a trouble dem back. Oh, it's Bam Bam's mom. Ask Bam Bam how she seh Queen. So she have mi number and she don't even seh Queenie wah a gwaan. I am Bam Bam's mother. Oh, Tweenie Bird. Mi did meet Bam Bam's sister. Queenie, no, no, yuh seh yuh nuh want no gift from people. Alright, Roxanne. Roxanne, yuh name? Yuh see if yuh gi mi one gift right now, yuh trouble it, mi tell yuh seh mi don't want it and cuss yuh like yuh never gi mi. But mi deserve every gift weh mi get. Yuh know how much years mi deh pon internet and have fans? Yuh know how much people mi heal a daytime? Dat gift mi get over yah, so mi deserve dem. But mi nah come kiss nobody. And if unu gi mi it and rude to mi, mi diss out unu, mi mek sure tell unu. If unu feel like unu a go gi mi gift and disrespect mi, don't gi mi no gift. Because mi nah tek no gift disrespect. Yuh hear dat? So unu work out weh unu want. Nuh feel like seh unu can trap mi. Mi work hard fi years wid dat throat yah, wid whole heap a disrespect. Mi have fans. So if my fans dem gi mi my gift, a my gift dem. Yuh hear dat? Thank you. It's Girl Power Wednesday. Yes, Girl Power Wednesday. Why yuh think mi dress up fi mi gyal dem? Oh, I didn't even know it was Wednesday. Yeah, it is Wednesday, man. She don't remember. Last week we was missing the date. This week I'm missing date. Pastor, something mi true, I mean, no jokes. It's true, no jokes. No, mi nuh want nobody trap mi. Yuh notice a man come pon something? Yuh know, Mash, yuh crazy, yuh know, Mash. Yuh seh another way. Mash, dat, baby. Dat, yeah, thank you, yeah. Yuh know. Guys, see TikTok, it mek yuh cheat pon yuh man, yuh woman, yuh baby mother, yuh baby father. It tek weh so much a yuh time and yuh attention. It rehabilitate yuh, TikTok rehabilitate mi. Mi come back clean, peaceful, sweet, and relaxed. Unu can't trap mi over dis. Follow TikTok, not even. Yuh hear dat? And mi come over here, come study it, and a whole heap a drama and politics over here. Nobody nah beat mi up, 'cause mi did a live before TikTok. So mi deh pon TikTok 2 months now, and I feel like unu a go tek. This is Asha Bash representing for Sandy and Bones TV. Mi want di people dem just like and subscribe to dat channel, 'cause rope in for Sandy and Bones TV. Watch out wah gwaan over di road. Rope in for Sandy and Bones TV. Yeah, knock a scatter. Boom. Do wid mi. Mi tek back liberty and all di nasty. Mi fans, mi follow, mi fans dem. 'Cause remember, nuff people deh pon, dem just deh pon TikTok and known by TikTok. Mi want real, authentic, old school celebrity. A whole heap a work mi put in. Whole heap a hard work. Mi nuh owe no blood, no, no. Unu owe mi. For my energy, when mi siddung day in, day out pon internet, mi cuss, mi bawl, mi preach, mi do everything. So now unu can gi mi likkle gift. Do not take no disadvantage of me. Deal with me respectable and I will deal back with you like respectable. If yuh like disrespect mi, because I send a gift, I go go up inna mi. So unu catch a message from now. Don't give mi unu gift and then feel like unu can reprimand me. Alright, no, and then mi a go seh, oh, dem did send mi gift. But dig up get. Yuh see, mi just nyam yuh food and yuh offend mi, mi nah go seh, oh, true mi eat it. Mi a go seh, move yuh bloody food. And try to cut back every release my spirit. Unu nuh gi mi no gift. And unu mi glad fi di gift dem, but mi really don't care, and that's a God Almighty. Nobody can buy me out. Thanks fi likes. When mi deh pon internet a cuss day in here, and every time a one penny dem get, dem get it off a mi. Yuh ever see mi tek none a my gift, none a my Queenie. My, Yuh see? friend. Yes. Mi see it. Yuh never see this? Yeah, mi see it. Tell about unu young bwoy. Mi tell unu about unu young bwoy. Look here, look here now. Look here. Mi see it, and mi a see it and did waan fi ask yuh, but mi a seh mi nuh waan ask yuh and yuh end up. That's fi sure yuh seh yuh not quick. So right there and then yuh seh there's a fault with mi girlfriend, yuh know. And just a queen, yuh gotta be, yuh know, unless yuh ask. Yeah. I don't know, girl, myself, I talk to yuh. That mean to seh that yuh stand up a matter inna mi eye. Yuh nah go tell mi seh matter inna mi eye? No, if mi and yuh stand up, mi a go tell yuh different, but yuh different and mi did a. Yuh nah go tell mi, yuh haffi tell mi 'cause I can't done see it. Yeah, yeah. Come in and forget the babes. Yuh just smell somebody mouth stink. Tap up the screen, guys. And yuh nuh know how fi tell dem. Yuh tek dem out a crowd and yuh carry dem. That's a stinking mouth. But this, the, no, everybody done see it already. Visible, but this is visible. So the fact that it's visible and you can see it, you understand? Yeah. Yuh should, all dem two woman, the one over there, unu never see something inna mi teeth. Oi. Guys. Dem not even hear mi. Mi a go cut unu off. Mi nah play no more game with unu. Unu gwaan, man, eh? So yuh a cut left mi too, Queenie? Eh? Yuh a cut left mi too? Mi a cut unu off, 'cause the three a unu deh here have the big piece of peel inna mi mouth and none a unu nuh see it. White, yeah. Eh, unu haffi protect the queen, yuh know. If unu nuh protect the queen, wah unu think a go gwaan pon the scene? So Queenie, when yuh come a Jamaica, yuh nah come look fi mi? Who fi come look fi yuh? Yuh bright, eh? So mi can come look fi yuh then. Thank you for the share. Man! Mash! Oh God, mash mustard on mi. Mama, when yuh just ask mi seh, what, Snowman, if mi nah come look fi yuh? Yeah, alright, mi come look fi yuh then. Mi nuh look fi people, mi dad, mi a queen. So mi coulda tek my money buy plane ticket come a Jamaica. Thank you. I will forward you then. Drive 2, 3 hours at airport. Wait for next 4 hour airport, the airport. Then fly fi 10 hour. Reach a Jamaica in the next hour. I come look fi yuh. Yes, thank you so much, Queen. Oh, yuh so ambitious, bredda man. So if mi come a foreign part, yuh dem woulda drive go look fi yuh same way. Nothing wrong with it. Yeah, 'cause yuh chase me. Okay, mi understand. I am the queen. Mi can't be so look here, no queen. People. No, so look here, no queen. So mi a go come a Jamaica now and come a Clarendon come look fi yuh. Come on now. No, mi a look here, no queen. Eh? Look here, no queen. Mi want the seven digit. For the taps, taps and share. Mi a text yuh and inbox yuh. 876, mama, what? Yuh nah go get mi number, baby. Yes, massa. Alright, let mi tell yuh something, baby. Mi is a straightforward woman. Yeah. Yuh see mi now, mi single? Mi nuh have not one man pon mi phone when mi wake up fi send mi a love heart or fi seh, "Baby, I didn't sleep last night," or "How yuh doing?" I don't do that. Listen to me, baby. I see that, man. I don't do that. My energy, mi a go, yuh call mi and seh, yuh have a man weh every time him call mi, "What, baby?" Mi seh, "Don't call mi no baby, I don't like it, it's irritating." Him seh, "Oh, it's just that." Silent Warrior, thank you for coming in. Can you tap the screen for me, please? Mi nuh keep people pon my phone, bredda. Mi dark, yuh know. Yeah, and that's why mi a one man. That's why mi was one man to mi goodie. Mi nuh play a game, bredda. That's why when one man tek mi, dem wipe pon mi like, wipe dem foot pon mi like floor cloth. All weh dem waan seh bout mi, dem know seh mi a one real G. Yuh hear that? Yeah. So even if mi give yuh number now and yuh call mi, "Queenie, wah gwaan, a Sanjay? Wah gwaan, Sanjay, how are you?" Yuh see the moment yuh mek all one likkle talk to mi and it sound like yuh a look mi, shoot mi, shoot yuh. Yuh nuh want that. Mi nuh want nobody. Mi, as mi friend seh, mi a ill. Mi go and flirt and play around with people and have a likkle laugh, but it's not something serious. I even though mi deh here a compliment yuh, mi nuh attracted to people like that. Dem haffi conquer mi. Yuh understand the queen? Yes. So it can be one dirty foot madman weh him foot bottom crack, crack up. Yuh see, from him conquer mi, a it dat. But yuh cyaan date mi and yuh cyaan mek plan wid mi and seh, well, dat a go, it nah go happen, mi a tell yuh. So when yuh seh mi cyaan bring yuh out fi no date, mi cyaan date yuh? When yuh seh date, wah yuh mean? Memba, when yuh seh date, break it down. Alright, date is like when I bring you out and make you order what you want to have dinner. Yeah, dat a when sit down and talk. Date a when yuh go out. Mek mi tell yuh wah mi call date now. Mi and yuh go out now, yuh pinch mi pon all mi bottom and all a gi mi some likkle eyes and hold all mi. Mi nuh deh pon dem something deh, bredda. Mi dog. Mi nuh like dat neither. Mi nuh know wah yuh like, so mi a tell yuh wah mi don't like. Yeah, yeah. So when yuh a man go pon date, wah yuh mean by mi nuh go learn? Come block mi. Don't block dem and mek dem stay deh talk. Don't block dem. Come nuff. Don't block dem, mek a class out dem deh, mek dem stay deh. Come suck mi will learn. Like mi saying. Mi never know seh mi fi live inna sorrow because mi cyaan have a laugh and enjoy myself. Come suck out. This is Asha Bash representing for Sandy and Bones TV. Mi want di people dem just like and subscribe to dat channel, cause roping for Sandy and Bones TV.